Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Туннэ Афган шаерын ож пыр потэмъёсты сӥлы карон, отын быремъёсты буре ваён нунал. 10 ар пала кыстӥськиз ожмаськон. Дэри ёросысь Василий Галкинлэн тодэ ваемъёсыз. Выль юртын выль сямен. Пичи Пурга ёрос эмъяськонниысь стоматологъёс кык толэзь пала ини выль юртын ужало. Табере татын улон мукет сямен шука. Ӟечлыксэ адӟиз Юргис Алексеев. Воргорон кылбуръёс, калык инструментъёс но Удмуртиысь дано артистка. Надежда Уткина концертлы дасяське. Пиосмурт лирика кышномуртлэн кырӟанъёсаз. Мар со, туннэ возьматонамы. Туннэ уйин музъемлы матэтӥ 15 этажъем корка быдӟа астероид лобӟоз. Шуккиськон ласянь кышкытлыкез ӧвӧл, но таиз тужгес бадӟымез но асьме планетаен матэтӥ ортчись астероид луоз. Куазь тупаз ке, суредэз бинокльёс пыр но интернетын учкыны луоз. Нош туннэ Челябинскын, Екатеринбургын, Оренбургын но Тюменьын метеоритъёс усьылӥзы. МЧС-лэн пресс-службаез верамъя, Башкортостанлэн 18 ёросъёсаз но гомась суредэз адӟыны луэм. Уно адями вӧсь луыны шедиз. Удмуртиез метеоритъёсын зор палэнтӥ ортчиз. Ижкарын буре вайизы Афганистанын но мукет интыосын ӟырдыт югдуръёс дыръя ожмаськонъёсын быремъёсты. 24 ар талэсь азьло, 1984-тӥ арын, та нуналэ Афганистанысь берпуметӥ совето солдат поттэмын вал. Солы сӥзем ужрад туннэ ортчиз шоркарысь Афганистанын, Чечняын но мукет туала ожъёсын быремъёслы сӥзем синпелет вӧзын. 24 ар талэсь азьло ӵапак та нуналэ Совето Союзысь ожгарчиос Афганистанысь поттэмын вал. 550 сюрс асьме солдатъёс но ожгарчиос со война пыр потӥзы. 14 сюрсэз быризы, 50 сюрсэз сӧсырмизы, 10 сюрсэз инвалид сӧсыр кылизы. Митинге Удмуртилэн пӧртэм интыосысьтыз 300 пала адями люкаськылӥз. Отчы Ярысь но делегаци пыриськиз. Та ёросын Афганистанысь ветеранъёс но мукет ӟырдыт ожъёсы пыриськемъёс. 2010-тӥ арын огазеяськон кылдытӥзы. Ортчемез милям 160 адями всякыз районысь. 27-ез Афганистан пыр ортчемын, но всякыз ортчемын 40-лэсь больше, наверно, кошкылэмын вань калык, быремез милям куазь Инмар вылды возьмаз, Яр район синвузэ ӧз лэзьы аслаз пиналъёс понна Афганистанын бырем бере, а бырем сэрен милям быремын ньыль кузя Чечняын. Афган шаере Совето Союзысь ожгарчиос 1979-тӥ арын пыризы. Соос пӧлын нырысетӥосыз радын вал Дэри ёросысь Василий Галкин но. Али но со нуналъёсты воргорон тодаз вайылэ. Ожгарчиен пумиськылӥз Надежда Николаева. Тани кык фотография. Со сяна ӧвӧл. Таиз мон, таиз тани сержантэ, кудзэ верай, таиз эше одӥг призыв тоже. Кык туспуктэмъёс но тодэ ваёнъёс. Василий Галкинлэн Афганистанын службазэ ортчем дырысен 34 ар ортчиз ини. Озьы ке но, со нуналъёссэ воргорон котьку сюлмаз возе. Соку гуртысьтызы куинь егит пияшъёс нырысетӥосыз пӧлын Афганистанэ сюризы. Соос пӧлын вал Василий Галкин. Афганистанын со нырысьсэ пумиськиз зэмос эшъяськонэн, пӧяськонэн но ыштонэн. Тани ай Союзын сылыку, кызьы вертолётъёс кошкыны кутскизы вереница, соку вот шапка ӝутске кадь. Йырси ӧвӧл, но шапка ӝутске кадь. Сыӵе настроение. Вот так. Лышкод, ваньмызлы лышкод. А пиналъёс вал, малпан ӧй вал. Кышкыт-а со, ӧвӧл-а. Ваньмыз шурды дэлэмез. Секыт, ку эшъёсты, эшъёс быро. Афган шаерын службазэ ортчыкуз Василий Галкин котыртэме шедьылӥз, ыбылӥськон пыр ортчиз. Шутэтскон дыръязы Афганистанысь калыкен тодматскиз, паймылӥз туж начар улэмзылы. Удмурт гуртысь пияш ӵапак татысь нырысьсэ верблюдъёсты но эстэм гурт кадь пыжись шундыез адӟиз. Мае адӟид, мар отын. Туннэ Василий Галкин яратӥсь но яратоно атай, песятай. Азьвыл ожгарчи фермаын слесарь луыса ужа. Афганистанын ортчытэм нуналъёссэ киноос тодаз вайыто. Кышкыт. Со улэпен бертӥз. Озьыен, ваньмыз туж умой. Василий ялдатэк шуэ: мон шудо. Шудо дыр, раз бертӥ. Тани внукъёсы корке вань. Внучкаосы кык. Мало шудтэм вот. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль юртын выль сямен. Пичи Пурга ёрос эмъяськонниысь стоматологъёс кык толэзь пала ини калыклы выль юртын эмъюрттэт сёто. Врачъёслэн но, пинь эмъяны лыктэмъёслэн но мылкыдзы умой, а татын улон али мукет сямен шока. Пинь эмъянъя выль юртлэсь ӟечлыксэ адӟиз Юргис Алексеев. Пичи Пургаысь эмгородокын выль стоматология юрт усьтӥськемен огдыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥськизы-пертчиськизы. Нырысь ик ёрос поликлиникаысь вань стоматологъёс огазе луизы. Вуж зданиын одӥг гинэ ӧй вал милям, разные отделениос, разные зданиосын вал. И неудобногес вал консультироватьскыны мукет специалистъёсын. Лэзьяськом вал пациентъёсмес одӥгез доры, одӥгез врач доры, мукет врач доры, а татын ваньмы одӥг зданиын, туж умой. Али тани ми ужаськом огазе, ваньмы: стоматолог-хирург, детский стоматолог, стоматолог-терапевт, стоматолог-протезист. И вань отдельной регистратурамы. Выль юртын кабинетъёс вӧл-вылысь шунытэсь но югытэсь. Вужъёсаз юртъёсын ужам эмчиос сое эшшо но золгес шӧдо. Угось улонын ваньмыз ӵошатыса валаське. Соин ик ӧнерчиос уж дуразы али ӝутскем мылкыдын ветло. Пинь эмъян шоры учконэз воштӥськиз калыклэн но. Врачъёслэн но даже мылкыдзы умойгес шуыса шӧдӥське. И мынӥськод, ну, ачид но капчи мылкыдын пыриськод ини таӵе здание. Кышкано ӧвӧл ни, потому что оборудование умой, выль, ваньмыз. Выль юртын оборудование зэм но туала куронъёслы тупась. Соин валче эмъюрттэтлэн ӟечлыкез но будӥз. Ваньмыз со стоматология ёзэтысь огъя мылкыдэз синмаськымон кариз. Таӵе условиен милям тоже тыршеммы потэ, вань кыӵе мар передовой технологиос вань, соос тыршом ваньзэ быдэстыны и ужаны умой. Но азьланяз стоматология юртэ мукет но кулэ луись тӥрлыкъёс вайыны чакламын на. Озьы Пичи Пурга ёросысь пинь эмъян удысын юрттэт сётонлэн ӟечлыкез эшшо но будыны кулэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунын, тужгес но Ижкарын, пыэд кузёяське на. Завьял ёрос Ижкар котырын интыяськемын. Соин пыэд татын мукет ёросъёсын ӵошатоно ке ӝоггес вӧлме. Висисьёслэн лыдзы тросгес луэ. Чеснок сугон уг юртты, соин ик Завьял ёросысь 7 номеро спортъя школаысь пиналъёс куас вылэ султо. Котькуд физкультура урокын тренеренызы ӵош тэле пото. Отын соос куасэн бызьыло но чылкыт омырен ӵукало. Тазьы тазалыксэс юнмато. Кошкиськом тэле, отын чистый, свежий воздух, милям татын рядом тэльмы, куе ке ветлонэз ӧвӧл. И кин ке постоянно заниматься, соос шергес висё. А кудӥз ке классын кылё, школаын кылё, соос ик тут же сразу прихватывает и висё. Шаерысьтымы муниципал кылдытэтъёсысь 90 процентэз культура учреждениос кышкытлыкъёслэсь утиськонъя куронъёслы уг тупало. Культурая, печатья но ивор вӧлмытонъя министрлэн воштӥсез Наиля Собина ивортэмъя, сое возьматӥз нимысьтыз радъям мониторинг эскеронъёс. Югдурез чутрак воштон но тупатон понна кулэ 300 миллион манет. 2010-тӥ арысен быдэсъяськись «Культурая Удмуртии» нимысьтыз элькун программая та ужлы арлы быдэ 24 миллион манет висъяны чакламын вал. Но туэ бюджетын 8 миллион манет гинэ пусъемын. Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз малпамъя, со ӧжыт. Программалы уксё тырмыт мед висъяськоз, нош кайталы бюджетъя азьвыл чаклам кадь 24 миллион манет висъяськоз. Кырӟан пыр сюлмысь вераськон. Элькунысьтымы дано артистка Надежда Уткина бадӟым концертлы дасяське. Ортчоз со 23-тӥ тулыспалэ, воргоронъёслэн калыккуспо нуналазы, Атыкай музъеммес утисьёслэн нуналазы. Артисткалэн кырӟанъёсыз воргоронъёслэн кылбуръёссыя гожтэмын. Эрик Батуевлэн гожтэм чуръёсыз пӧрмизы кырӟанлы. Надежда Уткиналэн творчествояз нырысь вал нылкышноос, табере воргоронъёс. Пиосмурт лирика кышномуртлэн кырӟанъёсаз. Мар со? Учконо ке, воргоронъёс, кылбурчиос озьы ик ярато, озьы ик дуннеез, инкуазез ярато, но соос ӧжытгес чурытгес и кырыжгес учко, ну, люкиськон шоры. Малы ке шуоно, оло, соослы со секытгес сётӥське люкиськон, мыным потэ, что соос, ну, вормисьёс кадь уг кылё, соос кылё обиде. Надежда Уткина понна кырӟан — со дунне шоры учкон, вераськон. Кыкетӥ арзэ ини концертъёсаз артисткалэсь мылкыдзэ шараяны юрттэ оркестр. Калык инструментъёс пыр гинэ рос-прос усьтӥськыны луэ, шуэ со. Удмурт кырӟанэз оркестр гинэ вӧл-вӧл усьтыны быгатэ. Живой оркестр всё ж таки со намного умойгес, нежели фонограмма, гожтэмын машинаен, шудэ машина. Ӟуч адями, удмурт адямилэн солэн сыӵе потребностез, мылкыдыз куре кылыны именно крезьгурез, улэп артистъёсын, улэп крезьгурез. 20 ар ӵоже Надежда Уткина воргорон чуръёсты ас пушказ возиз. Табере соослы дуннее вӧлмыны дыр вуиз. Мон ӧтисько концертэ нылкышноосты но воргоронъёсты, мед соос куспазы вераськозы кырӟан пыр. Светлана Добрякова, Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Иворъёсмы туннэ ваньмыз. Выльёсыныз тодматом ни вордӥськонэ ӝыт адӟытонамы. Учке милемыз 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ, пайдаё шутэтскон нуналъёс.